Atin. Martin. Hello. Dávaj. Martin. Hello. Good boy. Mati, dávaj. Maťko, postav sa. Maťko. Hej. Maťoka. Vstávaj, vyjom, rozumiem. Budete zima na Ricku. Tak si keď si nedáš jednu, budeš mať mokrú líc. Hej, Maťo, pozri sa. Pozri sa. Hello. Za každý pád. Želený, to čo mám s ním robiť? Stávaj, Fiam, no. Vstávaj. Hello, mommy. Aj. Ai, fala Pedro. Fogja látni, hogy Nike botázki van a lábodon, akkor még cipéket képsz. Hát itt vagyok, mi Majd a? húzzak hozzá, csak szó. Jó van. Hát csikálj fel.